যোগাযোগ কৰিব লাগে আপোনাৰ এই আশা বাইদেউৰ লগত, আৰু 5 লাখ টকা ৰেহাই হ'ব। গতিকে Hello, Mising réngam, appíng kolopé ngo kumpasupodung noluk ayanam BK Noroko YouTube channel sopé. Silo ngo dung aíké dolung sé so ngolu Ayushman Bharat card dém silo office lokké tani gíla ngolum free pé mobila dung. So, appíngé mobidung. So gotike appíngké jegalo oduné momané jogajog ko langgela motok émna lupa podung. So, ngoluké silo finally mongap latomang, tothapi ngoluké next aku moyeku. To, édíko molai je motil duye Donyi ward dopé. To appíngé kala dutega. আগত যিমানখিনি বনাইছিলোঁ, এইটো cancel হৈ গৈছে, তাকে এতিয়া আকৌ গভৰ্ণমেণ্টৰ ৰুল মতে নতুনকৈ বনাইছে। আমি বিনামূলীয়াকৈ আজি ছাৰে আহিলে, আশাৰ যোগেদি আমি বনাইছোঁ। তো, সকলোৱে বনোৱাৰ ব্যৱস্থা কৰিব লাগে, যোগাযোগ কৰিব লাগে মেডিকেলৰ লগত। তো, আৰু লগতে যোগাযোগ কৰিব লাগে আপোনাৰ এই আশা বাইদেউৰ লগত, আৰু 5 লাখ টকা ৰেহাই হ'ব। গতিকে সকলোৱে, দুখীয়া সকলোৱে আমি বনাব লাগে, বনোৱাৰ চেষ্টা কৰিব লাগে। যোগাযোগ লওক আৰু বনাওক। Gotike so takamém ngo lupadung, sékosin, sékai kinmané démgom, lurir pair sugela, momolangka sé card sém, sé card sokki ngolukké opan lokké, opan tani lokké, airuké rehai dak jihetu, bemar ajar ko amílo 5 lakh ko sékosin tapi lagela, bemar ajar ko kalamang so, 5 lakh ko rehai namdé no ngolukké opan tani lokké ba airu bainé duingé. To appíng takam ngokké hall Hokom bai aru ngokké Mising réngamém appíng ba lékung sé card sém molangka, Ayushman Bharat card sém, so card sokki ngolu 5 tangko bemar lokké rehai pai, odokké 5 lakh ko logote 5 lakh ko rehai dak. To édé 5 lakh dém, opan tani.